Hija, ¡Ew! vete a traer un kilo de tortillas ¿A dónde? a la ferretería. Aquí, ahorita vengo. Abuelita, me dijo el de la ferretería que no vende tortillas. Mira, mamá, si nos llevamos este, te ahorras 20 pesos. Pero si no nos lo llevamos, nos ahorramos 109. Papi, ¿me ayudas con estas operaciones? Es que no les entiendo. Papi, ¿te falta vista o qué? No, más bien me falta brazo.